Jer tu kad uđeš povratka ti nema. Teško je, oko tebe te okružuje 300-400 osuđenika, delikventi istog slučaja, problem, roditelji, ovo, ono i ti si tu. 2, 3, 4 godine, pa ideš u onaj drugi malo jači, pa i tamo se nalaziš sve isto, da ne pričam imena neki koji su dan danas živi, neki nisu. Sad se ti nalaziš tu. I ako ja dobijam pismo od ovog starijeg mog burazera, kao brate, moraš da obiš školu, moraš ovo, moraš 5 tačaka, ako to uspeš, postaćeš svoj, vratit ćeš se na pravi put, ako ne, ja sam mogu da biram, ja se uhvatim sa njima koji čvake radi ovaj drugi, ovo ono, ja sam gledao, šta radim, dobijem od ovog, gubim tu ovo, ovdje ću se vratiti. A onda ovi dođu pa gledaju na te 91. Računica. Da, ovo je 91. Đogani je prve tamo leto na Adi i igraju ono u snap, ono, Lepa Brena, Dragana Mirković, ono velike zvezde, oni plesna grupa, ja gledam, sedim ovi koji, šta ćeš ti ovdje s nama, ne pripadaš ti ovdje, vidi ovi tvoji na televiziji igraju, ti ovdje, ja gledam, znaš, ovi seku vene, buše, vade se, ja rekao, jebote, šta je ovo? Ne, ti ne pripadaš ovdje, ti si pogrešio, vrati se nazad. Tako je, Marki moj.